Pemirsa, seorang pria di Pasuruan pagi tadi ditemukan warga tewas dalam kondisi mengenaskan di rumah burung walet. Korban diduga menjadi korban pembunuhan. Terdapat luka parah gorokan benda tajam di leher dan kakinya terikat. Ketenangan warga desa Kedung Boto, Kecamatan Beji, Kabupaten Pasuruan terusik dengan ditemukannya sesosok mayat dalam kondisi memprihatinkan di samping bekas rumah burung walet di tengah persawahan. Saat ditemukan, korban tanpa mengenakan baju. Lehernya nyaris putus akibat terkena gorokan benda tajam dan kedua kakinya terikat kain. Mayat korban kali pertama ditemukan oleh Marsum, 40 tahun, warga Rembang saat mencari ikan. Penemuan mayat kemudian dilaporkan ke perangkat desa yang meneruskan ke Mapolsek. Kebetulan yang menemukan itu ada warga dari Pekoren yang namanya Pak Marsum ini, terus orangnya cari ikan, dan bukan terus laporan ke Pak RT. Nggak sempat kaget waktu itu? Ya? Nggak sempat kaget jenengan? Iya kaget Pak, kaget sekali kebetulan di sini kan terkenalnya penduduk Pagat. Nah, ternyata kita lihat di data itu memang ini masuk wilayah Pagat. Polisi yang melakukan identifikasi mayat korban menduga kuat korban dibunuh. Dan bahan penyidikan untuk lebih lanjut pengungkapan kasus pembunuhan ini. Dugaan sementara, dan? Memang ada beberapa luka ya, yang di situ mungkin ada luka gorok dengan menggunakan senjata tajam. Awal ditemukan tadi gimana ini? Identitas korban belum diketahui, namun korban diperkirakan berusia sekitar 50 tahun, tinggi badan 160 cm, rambut lurus dan kulit putih. Mayat korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Pusdikgasum Polri Porong Sidoarjo untuk diotopsi. Dari Pasuruan, Jaka Samudra, MNC Media melaporkan.